Pany Magul man wäär kääc kënë Dɔ̈ɔ̈r. Ku yïn paan Pale, yïn paan Bor, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin Bor. Ka juëc aake lueel, ku dhaman ë lɔ, an bï kadiäŋ ca ba juaar. Töŋ ka tueŋ, ë ba Pale ba leec, bï läŋ such a transition. Ë mabruk aleikum, ku ë paan Pale, wek kɔc loi ajuɛɛr, man Ŋɔ̈ɔ̈r Deŋ Jɔŋ. An gɛm mabruk, Dɔ̈ɔ̈r Deŋ Ayɔm, man cï Pale gam nyin bï ke ŋɔ̈ɔ̈r. Alec Patia cï results ke election gam, ku bï ke cïn maar kenë manë. Wek kɔc kuɔ, ku kën kënë ke bï kor jam, this election activities, ayuk ke looi, kɔ̈k aa thök peacefully, ku they die down completely. Ku lɔ baai le tueŋ. Lakin ka juëc aa yï läŋ jam. Alec Pac ku jɔl a Dɔ̈ɔ̈r, ke kɔc paan tök, cï kënë cï looi, ku diɛɛr ke Pale. Ë piɔ̈n ë mɔ̈ɔ̈k thïn, acan paan cie diɛɛr ë rɔt ë riääk. Aye wek ye diɛɛr cieŋduɔ̈n, cieŋ ë cɔl Pale cïn wek diɛɛr, en kan aa tueŋ ku jɔl kɔ̈k jɔl ke la bɛ̈n. Fa ë kën kënë acan we leec wek kɔc wäär kääc. Castan yïn Magul, alɛc ɛn yïn arëët. Ë cieŋ yen ke kɔc tɛ̈ɛ̈u, yen kɔc mɛnhdu tɛ̈ɛ̈u nhiaar. Ku jɔl a kuɛɛt kɔ̈k ku bɛ̈n. Fa cä nyiɛɛi looi. Yïn Dɔ̈ɔ̈r, luɔi adït tɔŋ paan Bor. Amar wäär cuk looi wäär ruɔi paan Bor, acuk resolve kë cɛr ya feeder road lɔ payam ati, kënë ë muk thuɔl ya yic payam. Akɔɔr ba piŋ yïn Dɔ̈ɔ̈r. Muk thuɔl ya githak atɔ̈ ake bɛ̈i, kë cï ke cak kääc mɛn ë wɛ̈ɛ̈r ë Deŋ. Ku ala mɛi le bɛ̈n, ke lɔnden abï gɔl. Ku kë ye kɔɔr from each community ë jath. Wäär ciɛth wɔɔk, wɔk kï lɔ nyïdï. Akaar tɔŋ week, we yï Dɔ̈ɔ̈r ë cak gɔl ɣɔn. Wek kakë cï tim tɛm ë cäär thok, aba laar anyïdï. This time round, akaar man tɔ̈ githë, ba jaath, ba juaar, bï cär bï liepic, ka lɔ paan Bor kë cath, or any other activities looi paan Bor ke kɔc dhiɛŋ lɔ anyïdï. Ë kën ku looi wäär wɔ cï kɔc marɛɛŋ. Hopefully next year, ka cïn kë wɔ piny wɔ cï lɔ anyïdï. Kën kënë akaar bï Pale looi, ku Dɔ̈ɔ̈r, apiɛth ba ŋɔ̈ɔ̈r kënë. An cï ber jam support röt thii tɔ̈ baai, ee kë nyic kënë, cï ber lɛ̈k yï. Wek kɔc kuɔ, paan Bor ke cɔl rural economy en ke ye muk. Acïn paan Bor wɔ kën kan a dhëŋ ë Madina. That rural economy acuk loss, food production ë lɔ piny. But why coming back? Atïŋ run wäär ku runë ka wäc, there is a big production ë runë. Kɔc aa pur arëët ë runë. Ku aba tïŋ ë nïn bï bɛ̈n, abï dɔm, ku abï nyuɔ̈th week aba tïŋ. Fa kën kënë yen ka kɔɔr bï supported. Ayï mɛnh Bor tɔ̈ tën kënë, puɔɔr yen ë lui ku supported. Buk ka laŋ ke cɔl food security. Kɔ̈k ka bï jäl bɛ̈n. Ë kën kënë ë kë luɔi ɛn wek thajau ë paan Bor bï looi. Buk kɔc nyinda yic, buk paanda buk luɔi. Daba mar, wɔ lɔŋ jam wɔn kɔɔk ke Pibor. Anyidi abï liu ke market center, cattle camp, yen ye cattle, ben ɣɔ̈k aa ɣaac thïn. Ayï bɛ lueel, tën kënë bï dï kënë keek. A modalities ke ka lui kɔc ke thïn, Ku kën kënë akaar bï Pale fully kë we host ba supported. Paan Bor abï kɔc kënë wek, that center bï liu, ku acï ber liu ë limɔn. There must be strategies ben ke suŋ, ben ke guided. Bï looi cï kënë Nuɛɛr ɣɔn. Yen Nuɛɛr yen ke ɣɔ̈k ken bɛ̈i, bɔ̈ thon kek, thon kek kɔɔrdu, jël kɔɔrdu, jël ke gël, wɛɛc kek. That yen ke kë bï looi, ku kën kënë abï rɔt looi soon. Malak atɔ̈ tën kënë, commissioner atɔ̈, wɔ tɔ̈. Ale rɔt looi, ke kënë akaar bï Pale bï supported, ku that center bï lëu ke market center under your responsibility. Bï a responsibility paan Bor. Ba thök, yïn Majip, kën ya Bor, ë kɔɔr serious attention, bï kɔc ke cin mar. Da ba mar ya can mar, elections kuɔn ka, ke ya kak röt thiic ka, a ben wɔ ke ba nyuc, a cï ke bï ba looi ë lon yen ke looi. Lon yen ke looi a yen wël a ye ke la lueel bï kɔc röt thɛi, ku acie serious elections. Yes, ë cï riëëu thïn, kɔc aa röt aa la laat thïn, acïn kuɛɛt aa la döt. Ë kën kënë abuk reviewed ku a community association must have limit campaigns. Acï bï tom aa lueel abac, no. Ë kën kënë abuk reviewed, ku take it from me today, any other election bɔ̈, acï bï ba looi as usual. Agut cï tën kënë, paan Bor we ca leec.